Oke sista, ohin ita akompaña ona ita-nia artista na'in-rua ne'ebé mak mai halo sira-nia konsertu iha Dili Music Project, ne'ebé mak anima tebes ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mak asiste iha eventu refere. Oke sista lovers, ita husik informasaun dahuluk nian, ita tama fali ba segmentu daruak. Iha segmentu daruak, ita sei asiste hamutuk ita-nia artista rai-laran ne'ebé mak foin lalais ne'e hala'o sira-nia konsertu iha aniversáriu BNCTL nian iha banda no kantór sira mak hanesan The Gladiator, Mistura Band, Leo Muniz, no Collide Band ho The Kraken. Tuirmai ha'u lakohi ko'alia barak tan, mai ita bá haree hamutuk. Agradese nafatin ba sista sira, sei nafatin iha programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Iha segmentu daruak, iha animasaun husi múzikus rai-laran, ho sira-nia múzika oin-oin. Sé de'it mak sira? Hanesan parseiru GMN TV nian, Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste hala'o nia aniversáriu ba dala 11, iha loron 9 fulan Jullu 2022. Ba selebrasaun aniversáriu BNCTL nian, komisaun organizadora hala'o preparasaun hanesan loke eventu jogu futsal, no mós festeja aniversáriu BNCTL, ho múzika sira ne'ebé mak anima husi Mistura Band, iha Leo Muniz, no Collide Band, no The Gladiator Band, no iha mós The Kraken Band. Ho objetivu atu anima klientes BNCTL nian iha Timor laran, liuliu iha kapitál Dili. Mistura Band sente kontente no orgullu tebes ba BNCTL no eventu ne'ebé fó ona konfiansa ba sira hodi bele halo animasaun iha BNCTL nia loron espesiál ida-ne'e. No sira mós la haluha fó sira-nia votus parabéns ba BNCTL ne'ebé mak halo tinan ba dala 11. Absolutely kontente, kontente tebes tanba bele hetan fiar husi BNCTL no I Do, no Event to You. Ne'ebé mak fó konfiansa hodi bele mai animasaun, halo animasaun ba iha sira-nia loron espesiál ida-ne'e. Oke, BNCTL, feliz aniversário. I wish you all the very best. I susesu nafatin ba iha futuru, no mós bele hamorin liután Timor-Leste nia naran, liuhusi ita-boot sira-nia servisu. I dala ida tan BNCTL, feliz aniversário. Leo Muniz mós hato'o parabéns ba aniversáriu ba BNCTL ba dala 11. No nia husu ba BNCTL nafatin susesu no exelente nafatin ba nia kliente sira. Di'ak, ha'u Leo Muniz, ho ha'u-nia kolega sira hotu, hakarak hato'o feliz aniversário no BNCTL, susesu nafatin, exelente nafatin, iha servisu hotu-hotu ba nia kliente sira. Iha mós no Collide Band ne'ebé mak espresa sira-nia sentimentu kontente no orgullu tebes ba BNCTL no komisaun organizadora ne'ebé konvida ona sira-nia banda mai halo animasaun iha eventu refere. No votus parabéns ba BNCTL ne'ebé mak halo tinan ba dala 11, hein katak ba futuru BNCTL sei servisu di'ak liután hodi atende nia kliente sira. Oke, ami-nia wish ba BNCTL, espera BNCTL bele sai banku ne'ebé di'ak liu iha futuru, liuliu ba ita-nia nasaun Timor-Leste, no bele sai banku ne'ebé ezemplu ida atu banku sira seluk husi liur bele banati tuir. No bele sai banku ne'ebé fó dalan oportunidade ba timoroan atu sente sira-nia osan seguru iha nasaun ida-ne'e. The Gladiator Band mós fó nia agradesimentu ba BNCTL tanba hetan oportunidade hodi halo performa iha loron espesiál BNCTL nian. Ami sente orgullu tebes-tebes tanba hetan oportunidade ne'ebé mak BNCTL bolu ami. Agora bolu tan ami ida-ne'e, ami sa'e ba segundu, ba sa'e ba dala rua. Ami sente orgullu tebes-tebes ho prezensa ida-ne'e. Iha mós felisitasaun husi The Kraken. Ida tan ami hakarak hato'o ami-nia dezeju parabéns ba BNCTL. Susesu nafatin, sai banku ne'ebé maka bele lori dezenvolvimentu di'ak ba populasaun hotu iha Timor-Leste. Sista, husi eventu ida-ne'e hanesan komisaun organizadora ba eventu selebrasaun BNCTL ba dala 11, Prezidente Konsellu de Administrasaun, António Vitor, hateten, eventu ne'e sira hala'o ho objetivu atu anima klientes no parseiru sira iha Timor laran tomak, no promove kantór no banda sira iha rai-laran. Haksolok tebetebes ohin kalan bele hetan partisipasaun barak ba eventu ida-ne'e. Objetivu husi eventu kalan ida-ne'e atu anima amigus BNCTL nian, família BNCTL nian, ho klientes BNCTL nian. Liuliu ba otas nurak sira, joven sira, maibé la'ós sira de'it, inklui mós ba iha ema sira ne'ebé ke idade antigu ona bele iha nostalgia ba múzika antigu sira. Objetivu BNCTL nian konvida ita-nia joven sira, artista sira ne'ebé ke koñesidu liu ona. Tan BNCTL hamriik kotuk, mas ema haree sira, ema hatene sira, ema bele koñese mós BNCTL. Ida-ne'e mós objetivu hotu husi tansá mak ami hakarak promove sira, mas ao mesmo tempo sira bele promove mós BNCTL. Iha tempu oin, ami haree hanesan karik iha oportunidade, ita bele konvida artista sira husi rai-liur. Maibé ami-nia prioridade, ami sei fó ba artista nasionál, tanba ita tenke hatudu saida mak ita iha, tanba ita mós bele. Loos duni katak Timor-Leste iha Banku Nasionál ida ne'ebé mak durante ne'e atende ona nia kliente sira iha rai doben ida-ne'e. Hein katak husi aumenta tinan bele iha atendimentu ne'ebé di'ak liután ba kliente sira. Sista, obrigada barak bele akompaña ona programa Sista iha edisaun ohin. Hein katak matéria sira ne'ebé oferese iha edisaun ohin bele inspira no motiva ita hotu atu sai joven kreativu no joven kualidade. Hakarak sai joven ne'ebé kualidade? Tenke akompaña beibeik kanál GMN TV loron-loron. Hamutuk ita lori Timor ba mundu, no lori mundu mai Timor. Adeus. So Sista Lovers, ohin ita akompaña ona ita-nia artista husi rai-liur no mós rai-laran ne'ebé mak anima tebes ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mak asiste iha eventu refere. Iha Sista, ida-ne'e mak informasaun ba ohin loron nian. Ha'u Fina Gonçalves ho ekipa tomak la haluha hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus.